Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Selamat bersuah balik dengan kami Balerong, Sanggar Teater Audio Jakarta, pimpinan Angkuyus Datuk Parpatia. Di usia Balerong yang ke-24 tahun kami sajikan sebuah paket perbincangan tentang Babaliak Banagari, yaitu satu perwujudan dari aspirasi masyarakat Minangkabau nan terpandam selama Orde Baru memacik tampuk ditangkai negara iko. Sengaja topik kami angkat karena masalah Babaliak Nagari adalah masalah awak, dari awak dan untuk awak dalam mempertajam kompetisi daerah menuju kesejahteraan nasional dalam bingkai negara Kesatuan Republik Indonesia nan dicinta. Apa yang kami harapkan tidaklah lain, insya Allah pemunculan kaset nangko akan merupakan sepatah rantiang di antara setumpuak kayu api unggun dan sedang bagolak menggejolak dalam mematangkan program otonomi daerah mencapai Sumatera Barat nan jaya. Jaya di kehidupan material hariahnya, jaya di bidang spiritual rohaniah di bawah naungan ridha Allah. Amin, amin, Allahumma amin. Ku iyo kinantanlah dibulang, pantangkan keok digalanggang gungguang taruh bawa pulang. Nyampang kok kalah nan bahadang, malu marapi jasinggalang hanyut sarantau tanah Minang. Disusun yatok dan disajikan langsung dek ketua kami Angku Ius Datuk Parpatia. Selamat mendengarkan, Mama. Bismillahirrahmanirrahim. Ibarat kapal tengah lawi dan sadang dihayak dek galombang gilo dihampeh-hampeh badai. Pidoman kalam bekulil yang ayalah ganang di buritan karang mahadang suak tidak tampan kekaram hanyalai. Di salo pakiak pesisiannya tadanga sorak dianjongan manyuah Babaliak pulang tuta haluan ke pangkalan. Jurumudi menyintak laya bakayuah baganjua suruik menuju taluak palabuhan tampe asa mulai betulak. Itulah misalnya umpama Ustaz Minangkabau sangkik badesa di bawah rezim Orde Baru sampai menggagal reformasi. Sialah orang kemenyangko awak dan sadang tagak tali bak kabau mahampang jalan. Tibo gara angin bakisa nang kodoh berpindah tangan. Lalu keluar undang-undang bernomor 22 tahun 99, ialah sorak otonomi. Siriah Babaliak ke gagangnya, pinang pun suruh ke tampuaknya lah pulang mamak nan hilang. Selamat jalan Bapak Kades, selamat datang Inyak Wali Hito Babaliak ke Nagari. Jazakumullahu khairan, terima kasih berucapkan. Nak siang tarang bahari, nak asah tarang bak bulan sinan kesayah maknanya. Tomelah maingon suruh isilau maso nan talapih pembandiang zaman nan ketibu. Usah besuo kecek pantun apalah bunyi pantunnya. Kapak siradai penutuhnya ijuak tajalin jadi ato. Galak badarai dahulunya isuak menjadi buah rato. Mari tu baca kisah lamo simak dek sultan elok-elok. Kok masak setangkai tolong tuai, masak serumpun makan sabi. Boneh naikkan karangki yang hampu tinggalkan di Balerong, salah dek kami dan bertanam. Kok tiba tanya jus yasik setantang Babaliak ke Nagari, kamano kita selama kok? Jawabnya indaklah lain. Ulah dek sai penguasa orang bakasiah dicarainya. Nagari disiliah desa-desa Minangkabau mati marano.
Adapun nagari di Minangkabau baikan di dalam mayasan. Hilang tuahnya tabek gadang salamu puyu nan baranang inyo biasa dalam lunau. Sistem badesa juga lurah mungkin cocok untuk orang lain, tapi bukan untuk orang Minang. Survei membuktikan 20 tahun masuk mencuba Sumatera Barat memakai desa, nyatolah dalia sakahnya gadang rugi dari labo dapat pinjai hilang kapak. Telah menjadi jati dirinya, bahasa karakter orang Minang biasa bermusyawarah dalam menata masyarakatnya. Kok wakatu bayo berjalan bamolah elok diambil dimu pakai buruak dibuang jurun diangan. Luruhnya makanan kiliak kok bana manahan bandiang bantuak dimakan siku-siku. Pemimpin indak bakato kadin. Rakyat pantang manggu-angguak sebalun dikisai dimu pakai. Nyampang kok salah kebijakan. Dilawan guru jepituah disolang mamak junan bana bahalih argumentasi. Sehingga rajo adil, rajo disambah, rajo lalin, rajo disanggah. Baik itu pola pikirnya dari dahulu sampai kini hingga nanti berubah tidur. Agaknya, itulah hakikat demokrasi. Urek tunggangnya hak azasi, pakaian orang Minangkabau. Menurut uku aja jangko sepanjang ngalu aja patui, memasukkan cara berdesa nambak memakai baju sampi stan senjang laia sumbang di batin. Mbak alang-alang lemah bingkai dihalau angin jelim bubu maliwak mana pihak turun haram kenanya tagak tali. Itulah nasib Minangkabau selama di bawah Orde Baru. Hidup tanpa gairah, mati kreativitas dan hilang dinamika sebagai bangsa. Sistem badesa juga lurah hanyalah cocok di alam otokrasi, jawaban tua corak feodal. Di sinan rakyat darai hambo sahayu indak baraha bersuaruh. Taunya karena perintah taat jo patuah tak menjawab. Nerimo kita atasan membantah karena kualat mahangguak gadang manfaat. Marangka menyambah-nyambah marungkuak mencium tangan. Biasalah kalau pemimpin tabu menyapu je membandiang konon pulau kamangaritik. Di Minangkabau, no way. Ataupun juga barangkali sistem badesa sesuai je caro ditantara sistem militer nan absolut. Perintahnya batanggo turun sahutan bajanjang nanya. Hierarki bantuak piramid bulek suaro nan dipucuak. Dari panglima turun ke kodam. Dari kodam taruh resimen, dari resimen ke batalion, ke kumpi, tiba peleton hingga ke regu nan di bawah. Jawabnya saruman samu. Siap dilaksanakan. Indah ada istilah tunggu, indah ada kamus mengaceh kunun pulau tagak membantah. Iyo lah suah caro sardadu. Tapi rakyat bukan prajurit antah ke dalam zaman parang. Nah, sesudah negari lah berubah dari orba ke reformasi, kini berbantu otonomi sairiang berbalik ke negari. Maka timbualah tanya baru. What next? Baalai sesudah itu? Kamawak lain? Biasa di dalam adat, kok tanya tentu yo berjawab kok gayung bahkan tak sambut. Tapi nan menjadi sawit sapunya tentu jawab indak sukit sapatah. Bajalan indak salangkah sampai sepanjang alun memutih. Mari tu sigo dari pangka. Disisiak lalu kau juangnya hingga mau say sepalapah. Dan sampai sorong lompatan tak kacak lalu tahampehkan serak berserai pecahannya. Nyampang ko itu nan terjadi besuo bak pantunurang. Tambirah tumbuh di tabek pinang sinawa lacak ranun. Dek salah menagwa ubek ayah penawa jadi racun. Sejak turunnya Undang-Undang Nomor 5 Tahun 79 tentang sistem pemerintahan terbawah, sejak itu pula pecah pelupuh nagariku rusak binasa Minangkabau. Nanbak bumi dihoyak gampo celawi dihalau topan, parik taban pagala rompak, sapuak sapah pimatang sawah lipua bintala pasupadan. Susunato orang dahulu nan tabuhu atakabe arek dalam genggaman nambau umpuak. Nan bakau mesuku-suku bajurai babuah parwi, rumah dibari betunganai kampung giagiah manantuo nagari beninyak mama. Elok langgamnya bak dijalin, kok nanya tetagak janjang nak turun tabantang tanggo adat jusarak balabehnya undang mair yang dibulakan. Baitu pusaku bertarimu,
Jawek dari ninyak turun tamurun mawarihkan tibo di bawah mapaliaru. Namun dinaluruh jalan menyimpang dinandata cangkah ketumbuh. Ulah dek gajah maju barang runtuah pimatang ulu banda lanyau pagaran tapiannya. Karuah lahaya kemuaro datang galodo manggalas sauluah lantak nagariawa. Samisa buah handai-handai. Lubuak minang dikunda urang. Di ulu tubuh memacah gilia lukah matahan. Di tengah jalo takambang di tapi tangguak pemain kamano ikan menggapai lai. Itulah misaja umpama stan nasib kampuang nagariawa salamo diktator Orde Baru masun kunyang memerintah. Balipe nagari zaman itu. Bakare kuku ninak mama bapancuang paruah imam kati roge sayoknya cedek pandai. Nagari tabala-balah menjadi desa-desa adona lurah panggilannya menurut sairang subarang. Pak Kades kapalo desa inyo ditanam dari ateh. Ibarat cucua dari langit bukan membasui dari bumi. Sapatah kata beliau itu perintah dari camat titah limpahan Pak Bupati turun tamurun dari pucua. Mupakai ndak peguno, musyawarah kaica-ica rekayasa nama lalukan. Luruh nan tidak makan piliak bana bepantang dapet bandiam. Kok tibo sudi siasek kunon disudi di da'awa alamai kulang namo saja. Saragam datang menjapui coba dia diri sonsang masuk ke kandang tak berpintu pakiak tak urang namandangah. Baitu nasib batangguangkan ulah dia undang nomor 5 di tahun 79. Laibana tibo penawa keluar perda 3 baleh di dalam tahun 83 ialah kan imbauannya. Tapi bak pujuk pagadang tangih diayun lalu digamangkan mendapek labiah kailangan. Kan ibarat kandang sirkus. Dikurang untuk ditonton dilapis seratu pawang main menurut lapia cambui. Malang dan 3 udah ulunya kini dilipua jadi kunyang. Sayang patah kuku dicabui ngaum indah tarangalai rimbo dipaci ngajah tongga. Tapi babuah bunyi pantun. Dahulu sumarak cahayonyo, kinilah bintang menarangi. Dahulu awak nang kodohnya, kinilah orang mengamudi. Baitu babilang musim stan, salamo di tangan Orde Baru, sampailah tiba kutikonya mancayo bintang reformasi tagak bendera demokrasi. Sebenarnya Joko dilihat pada lahia dipandang kaujui keadaan lai selesai jalan bidua. Lawi tanang berombak indah usah hujan gabak pun tido angin batundo kehaluan tak kalok-kalok nang kodohnya. Nagari aman santoso sekali badia tak malatih. Dari tapi lapeh ke tengah mulai ujuang lalu ke pangka urang membana mayokan sabalik mangguk panjang. Dibangun gaduang tinggi-tinggi, dibuek jalan lawe-lawe oto sambuah pabirik banyak. Surau gadang seragam bantuak sikola dasar banamo bampres. Pitih berserak masuk kampung itulah bandes serang namokan jatah padesa Honda Sirah. Tapi apa sabananan terjadi stan? Kalau ditinjau dari bukit di layang pandangan jauh, iyo sanjuang tibo puji malaki baluak tuah ke baliau. Namun di silau-silau kaureknya dicaliak dipandang ngampia di sinan saya baritonyo. Mbak paneh dalam baluka tumpak betumpak kanai cayo banyak latangi dari galak. Nan pandai menjilek-jilek nan suko memuji-muji coga batang rimbun daunnya mbak cikaro di lantamaya. Nan bansai tambah melarai awak runciang makan narawi sakit dan tidak berpenawa. Senjang latak pincang jalannya indah dikasau laki atuk bukan dirasuak menjariau patulah condong nagari itu. Siko datang taguran Allah hukum alam kini walaku tatagun langkah Orde Baru. Maruponyo sajauh-jauh jalan beparantian sepanjang-panjang katu berkesudahan. Tiwa awa ado bahagia tak pangka dan tak bau juang. Taradok kebaliau nama maci. Deklah sekian lamunyo tabang bebega-bega jawan bebentan-bentan juga bui. Pueh malayang malayok sudah meninggi nyemerandah. Datanglah masuk ketikonyo turun ribuik topan menggilo langit dan cabuah dek limbubu. Iku aroge sayok kok gugu taraga panek nak baranti patang lanyato nak bamalam ingin marawak tabang randah. Gilo bebega di udaro menyilau kayu bake hinggo di mako kuku kamencakam. Derantiang anggan menerimo dahan pun haram menampuangnya.
Maka tadanga badian salakih manggaga sepenuh alam bakabu langit diasuknya. Itulah inyo reformasi. Tembak lati buah dialamai jatuh pada buah di sawangan. Gamuruah sorak sabali bari yang bersuko-suko Allah tabangkai orde baru mati dan tidak makatani. Apo kadayo kayu gadang stan. Salarui salamunangko awak nan taguah tagak surang marajo di tengah padang salai perumpui tak nan tumbuh. Kini rabah tegul yang batang urang meniti hujung pangka kuncek satu menenggoi. Itulah hukum sunatullah. Kok gadang tentu baganti-ganti, kok cadiak batuka-tuka bagak begilia bersalinan. Talukih di dalam alam, basuo di masyarakat, alam takambang jadi guru pidoman urang Minangkabau. Di sana pandanga, salah yang pandang, mari itu silau sejarah perkembangan budaya Minangkabau nan curiangnya dapat dicaliak walau tulisan rumi dibaca. Adapun budaya Minangkabau, atau kalau di kampo diambil inti menjadi adat Minangkabau, adalah satu sistem pandangan hidup masyarakat nalah dipakai sejak lama. Adat nama nata kehidupan lahir juga batin dalam menjaga keseimbangan hak juga kewajiban antar manusia. Sampai di zaman mutaakhir kini pun nilai-nilai adat itu masih mendominasi pola pikir, karakter dan falsafah hidup masyarakat, walaulah terjadi pergeseran nilai akibat benturan budaya dari barat. Dan untuk emasan panjang ke depan, orang Minang masih akan tetap bertahan seratu bangga dengan budayanya dan unik dan lain dari lain. Sebagaimana kita ketahui, ada ampek tiang penyangga dan menupang kokohnya badiri adat, yaitu satu, sistem kekerabatan matrilineal banasab kepada ibu. Kedua, status harta pusako tinggi sebagai milik bersama. Tiga, jaringan pemerintahan suku oleh orang nampek jini dan nangkampe otonomi nagari dalam mengatur kepentingan bakaum. Akan tetapi, kultur budaya Minangkabau itu bukanlah sesuatu yang jatuh dari langit. Ini merupakan hasil produk sejarah nan panjang sesudah melalui proses zaman silih maganti. Walau alun ado pengkajian lebih mendalam, namun secara ilmiah para ahli sepakat menetapkan bahwa budaya Minangkabau sudah dimulai sejak sebelum Nabi Isa atau kira-kira 3000 tahun lalu. Itu dibuktikan dengan penemuan sejarah kepercayaan kuno nenek moyang orang awak. Bahwa di Nagari Mahe, dataran tinggi di utara Kabupaten 50 Koto, banyak ditemui menhir. Apa itu menhir? Menhir ialah batu kuburan orang siswa sebelum agama masuk ke tanah Minang. Bantuannya malangkuang cando marawa tingginya bervariasi. Batu picak bersegi tiga itu dipakai oleh para seniman asli anak Minang. Dari profesi memakai itulah asal nama Nagari Mahe. Tiok kuburan ciek menhir, tiok menhir menunjuk ke Gunung Sagu. Makanya madok ke Gunung Sagu, sebab konon cerita orang dahulu disitulah letak nirwana persemayaman para dewa-dewi nan disebut suarga. Suarga atau sarugo baswawa kemudian berubah bunyi menjadi sagu. Gunung Sagu adalah satu di antara 7 pasak bumi tanah Minang di samping Marapi je Singgalang Tandike je Pasaman Karinci di Gunung Bonsu. Agaknya penemuan iko lebih meyakinkan dari cerita tambo tentang asal muasalnya muyang kita nan turun dari kawah Gunung Marapi. Habis tahun berbilang musim sejarah Balenong Juwo datanglah masuk Jukutiko. Masuklah agama Hindu mencogok dari India dibawa Sudagara Manggale. Pusatnya di Marotakuh, Minangkabau di ranah timur. Sampai kini bangun candinya boleh dicari disaksikan bukti tak kama mencarinya. Adapun tampek persambahan talatak di Pariangan. Arti makna Pariangan ialah parahiangan. Tampek berhimpun dewa-dewa sebab hiang samuja dewa.
Pariangan Padang Panjang Nagariasa Minangkabau, satolangsa kedudukan jo pariangan di tanah Sunda di Bandung Tampek sabananya. Tapi satantang agama Hindu indak sampai mencayo tarang tegiliang agama lain na datang silih maganti. Ajarannya indak besiso, sabateh jampi manto-manto. Pangka doa maimbau hong rajo dewa namo Tuhannya bakeh meminta jeba mohon, itu tak pakai derang sia. Atau si mati jadi-jadian, jadi babi, jadi harimau. Dia arwah ditulak dewa, dihukum balik ke dunia menabuh dosa dahulunya. Ataupun upacara panggang kumayan si tanggi pahanta doa nak sampai tabang kalangi. Baralek menuju hari ampe puluh sampai 100 arwah si mati nak salamai. Maha tahu bakayu gadang mana mai kau luaya dijamu dewa jupa unyi. Itulah siso peninggalan stan ajaran agama orang Hindu sampai kini tak pakai jo sabateh kurang-kurang paham katonyo usilam jo. Kemudian mairian agama Buddha. Bak namo gala nabinyo Buddha Gautama baimbaukan. Anak rajo sundui besundui anak putih asa berasa lahir di bawah kayu bodhi. Pangka ajaran budibaya, elok laku elok parangai jalan luruh makato bana baduto sekali jangan maniayo balarang bana. Dek lai sarah setujuan jo inti ajaran adat Buddha disambut di Minangkabau. Tibonyo lai menukuai malambuak tinaman lamo nan Allah tumbuh dahulunya. Barangkali barek sangkuan. Asa barasa kato budi moral akhlak itu juo toto kromo kecerang Jawa etika baso kininyo. Ulu pangkanyo dari Buddha. Diambil karena mau sifat ialah budi candukio, urangno budi canyago, bansu baradap rang babudi. Namun hanya sabateh itu, Ustaz. Sabateh sambah menyambah menyusun mangkek tangan dalam bakato basitinah, tapi indak menyambah patuang ibadah secara urang Buddha. Ulamanya namo pendeta awak menyabui je pandito kini sekadar kato-kato. Biara namo suraunya kelenteng kecerang Cino indak basuo sampai kini hanya menjadi namo kampung biaro di Bukit Tinggi sinan saji gadang-gadang. Kaum tua dicaliak-caliak bukti sejarah peninggalan tandonya Buddha singgah siko ialah adunya Siroco namo patuang tagolek di Sungai Lansik si Junjuang namo ranahnya. Patuang Buddha nampaliang gadang buatan Aditya Warman kini terletak di Betawi menjadi rajo segala patuang paunyi museum nasional. Hanya itu, lain lagi. Giliran agama Islam mendarik di Minangkabau. Islam masuk dari Siak. Di sinalah bahimpunnya sudaga-sudaga Arab nan Baniago di Minangkabau. Setiap orang yang datang dari Siak lah masuk Islam. Sampai kini alim ulama dipanggilkan orang Siak. Kedatangan Islam merubah wajah Minangkabau. Segala ajaran yang menyimpang dari tauhid dirombak total. Dan sesuai jo akidah tetap dipakai. Nah, adat nalah disamparonokan Islam itulah yang dinamakan adat basani syarak basani kitabullah. Syarak mengatur adat memakai. Nyampang kok tiba pertanyaan, apa sebab adat mudah dan capek tunduk ke agama? Jawabannya, karena Islam sajalan sairi yang jo adat nan mau utamakan budi. Nan kuriak kendi na merah sagu nan bayak budi nan indah basu. Sedangkan Rasulullah mengatakan, tidaklah aku diutus kecuali untuk memperbaiki akhlak manusia. Maka taguahlah adat jo syarak bak putih yang laki kaulu samo sahayun salacuian. Katangga rasu tak mungkin antah kok minang labalipe. Agama Kristen tak jadi kuat. Kristen tak dipandang sebelah mata dek orang awak. Selain Tuhannya baranak pinak inyo dibawa dek rang sombong orang Eropah nan takabu seratus lobo cangok rapi. Walau beratus tahun menjajah indak sakarek pun orang Minang masuk gereja. Kristen gagal di ranah Minang. Itu sejarah membuktikan. Terakhir komunis mencobok pulau. Pada awal asal mulanya tamu baruko disapu bayi elok dek samo tak suko jualan do. Babimbiang bagandang tangan mausia imperialis termasuk Jepang bersekutu. Kemudian tersingi niat buruknya tampak balang mengkasih jahe adat desarat di gaduahnya. Mbak Bindalu mencakam dahan ingin menyiliah duit-duit limau tak suko diinggoi.
Kasudahannya talantiang balari panjang tinggal taluannya 23 manateh jadi PKI. Dikikih masuk bagolak, balanjut masuk Gestapo sampai kini tak balik lain. Kini dicuba Pulau Menyilau bangsa lain singgah balabuah main tai ranah tanah bundo. Banyaklah orang yang bertandang beragam corak gayanya asyang kasih di tujuan. Ado sekadar ingin tahu mencaliak-caliak kampung orang. Ado nanak berdagang berniaga mencari harta kekayaan. Tapi nam banyak main tai taruh menunggu gelek nak menjajah. Itulah sikap piarang Eropah datang megagah menggalasau. Awalnya di ujung lantai, kemudian merangkak nak ke dapur. Lama-lama ke ruang tengah akan merauk masuk bilik. Niat buruak mengkasut ciluah dari bahu nak ke kepala dapat hati bahkan nak jantung. Kok banso Parsi ke India, Tiongkok ataupun Arab, orang berbaso basitinah tahu diri tahu diuntuang. Datangnya lai tampak muka menyapu bermulik manis indak memacah mailangkan. Painya lai tampak pungguang bapasan batinggal kato bayalan basuko-suko kabau pai kubangan tinggal. Tapi si putih si mancuang hidung tagak mencari-cari gelek. Mato lia tangan nyelesek ia kaca mulia meresek kurang elok isang kuele. Itulah inyo si Portugis bagala rajo si patokah. Kuaso di pantai barat padang piaman diganggamnya sampai sekilang aya bangit. Mairiang inggirih siang garai. Manggaleh bercupak surang baragiah gadang kiawak rantau jedarek di jenjiangnya. Urang nampal yang silang kaneh itulah Ulando minta tanah. Dari setampuk nak saya itu dapat sadapu nak mengampu bak karo di tandan pisang. Meminjam anggan memulangkan barutang haram tak membayar awak talengah hari santuangnya. Urang sekandang dia adunya. Kolah lagu lah baku ampeh baliau takkah nak malarai. Sinanlah cadiak bawakan pakua ateh pancuang ke bawah pangka laki ikut melilit. Sekali kendak tetagun basintak parang kalewang manata badia bakokang umbuak jumbai makanannya. Akhirnya menjajah menjalajah menggadang bakatu ciek minangkabau di kisah tagak beliau menjadi tuan. Sampailah masuk petikonya datang juara orang baga ialah si bunta orang Japang sini pun ninyo lajuo malalah manusia tagak. Lintang pukang balari panjang manggagau tabang bekirok pulang ke kampung meluasa. Dek barang dapat disama hilangnya di dalam rimbu. Dahulu bulia mencilok kini disamunkan rampok hukum kerama ada Ulando. Tapi tahu kan, apa nanti jadi sesudah itu? Rata malang sisek cilaku untuang buruak merauk badan minangkabau mati juaru. Tapi pantun-pantun orang pakan salah sada ulunya kini menjadi pekan kami. Ubek panawa dahulunya kini menjadi buah tangi. Nan bak tambilang bak panggali pai singo datang harimau kejamnya lah biar bau Ulando. Walau bau muas tahun jagung indak tabado makan tangan. Mbak Dajjal Japang menjajah orang awak di surah kapi yang menyambah ke matahari. Makan kecimuih juga belo bakain goni kulit tarok kaloge karayo pasu. Nan mudo menjadi eho umpan piluru orang sakutu. Kesudahannya dia uku aja jangkau letak lampau cupak juga antang lawalan juang Allah Ta'ala melindungi. Tibolah nikah mahalaunya konco palangkin rang Ulando si mancuang ngamalia dendam. Hiroshima kaneba matom Nagasaki menjadi abu. Japang kalah awak merdeka. Alhamdulillah wa syukurillah. Babaliat gadayan lamo saja di tahun hampir 5. Ambaralle urang dipayo kumbu orang baralle jomara pulai bakura rabab josi jobang ulah de pandai tukang sapu walau yang sarupo jo ameye urai Allah dipakai mangko mangulang anana baka balagu si jobang riang joruswa yo lagu saluang rabab jo indang yo ado pulo
Bara